Talebeler derhal mekteplerine geri dönsün. Söğütlü alayı da çekilsin paşam. Senin karşında emir erin yok. Talebeleri derhal mektebe geri götüreceksin. Bütün talebeler mektebe. Hadi! Sakin olun paşam. Asker, sancağın namusunu ayaklar altına alma. Geri dön. Bizi bu bez parçası yolumuzdan döndüremez paşam. Dönmeyeceğiz. Sen sancağı ne zannettin? Densiz. Senin o pis ellerin onu kirletir. Biz evelallah kanımızla temizleriz. Bunu kafana böylece yaz. Dangalak! Bas ulan buradan! Defol git! Sağ olasın paşam. Yürüyün! Saraya gidiyoruz. İstibdatı yıldıza gömeceğiz. Ah be Gazi Osman Paşam, ah be Gazi Osman Paşam. Hiç olmazsa Söğütlü alayını bıraksaydın. Kaldık senle ben, tığ teber Şahmerdan. Biz Plevne'yi müdafaa ettik paşa. Rahat ol. Asker! Nizam al! Baba geldi. İndirin silahları! Teslim olun! Hey maşallah! Hey maşallah Gazi Osman Paşam! Hey maşallah Plevne Fatih'i!